Trick or treat. Ilisarnarpa? Ja. Tassa tallimanngorpat oktoberip 31 tassaavoq iluartut ulluat aamma ulloq taanna nunarsuaq tamakkingajavillugu Halloweenitut nalliussineqartartoq. Nunatsinni aamma tassa takussaaleraluttuinnartoq. Unnuk manna tamanna sammilaassallugu teologitut ilinniarsimasumik maannalu aamma Ilisimatusarfimmi teologinngornianut ilinniartitsisumik pulaartoqarpugut, tassa Ivalu Reimer. Tikilluarit. Qujan. Siullermillu tassa Messengerikkut aamma attaveqarumaarpugut Halloweenimik pingaartitsisumik oqaloqateqassalluta. Ilanngutassianillu aamma takusaqarumaarluta. Qanoq oqareerpallu Uummannarmiuaqqat maanga Nuummut tusarnaartitsiartortut pulaartoriumaarpagut. Siullermilli ilanngutassiamik Halloweenimut tunngasumik tusagassiortunngorniat marluk suliffimmik misiliisut suliaannik, tassa Eli Jeremiassenip aamma Karl Kristian Clemmensenip suliaannik takusaqaqqaalaassaagut. Halloweeni suua? Irlandimi Skotlandermiut siulliullutik ileqqutoqarivaat. Kelterit ukiortaavat, tassa ukiup aallartinnerani naatitanik katersuereernerup kingorna piffissaq taaneqartarsimavoq inuusut toqoreersullu naapiffeqartut. Taamaasillutik innermik ikumatitsisartut anersaat ajortut ingalassimatinnarlugit. Qanga? Halloween qangarsuaaniilli ukiut 2000-it sinnerlugit matuma siornali Tuluit Nunaanni nalliuttorsiortarneq ileqqutoqarivaat. Ukiup aallartinnerani aasap naanerani oktoberip 31-ani novemberillu aallartinnerata nalaani toqusut eqqaaniarlugit innermik ikumaartitsillutik pisarsimapput. Ukiullu 150-it matuma siorna USA-mi nalliuttorsiortarneq ileqqorineqalersimavoq. Aatsaallu 1990-ikkunni nunat avannarpasinnerusut nunarsuullu sinnerani nalliuttorsiortalersimallutik. Ullumikkullu suli nunarsuarmi tamangajammi mitaarluni aammalu festernikkut malunnartinniarneqartarpoq. Mitaartarneq. Mitaartarneq aallaaveqarpoq toqunikut anersaavinik okupaatitsiniarnermik neriuuteqarnermi. Toqunikuusuusaarlutik toqungasutut atisalersorlutik sianiinaariniartarsimapput ersisaarneqannginniassagamik. Mamakujunnik tunioraasarneq. Mamakujunnik tunioraasarnerup aallaavigivaa siullermik 1950-ikkut sioqqullugit meeqqat illumiit illumut kasuttoqattaarlutik qaqqortarissanik iffiukkanik kaaginillu tuniorartittarsimapput. Kingornalu aatsaat mamakujunnik tunioraasarneq ileqqorineqalersimavoq mamakujunnik tuniniaasartut neqeroorusiortartullu Halloweenimi ileqqoq allanngortimmassuk. Græskar. Siullermik ruuat, tassa qallunaatut danskisut majruuer, kiinaliarisarsimavaat. Kingusinnerusukkullu græskarit kiinaliarineqartalersimapput. Kisianni suli Tuluit Nunaanni Skotlandermiut ilaasa ruuat atortarpaat. Oqaaseq Halloween. Halloween taaguut ateqaatigaa oqaaseq All Hallows Eve Skotlandiminngaanniit, qallunaatut Allehelgensaften, iluartut ulluat. Maanna Halloweenimik nalliussinissaminik pingaartitsisoq Nuummi najugalik maannali Tasiilamiittoq Pia Mølgaard Lennert attaveqarfigivarput. Hallo Pia. Halløj. Halloweenileraangat qanoq angerlarsimaffissi pinnersartigisarpiuk? Ukiuni kingullerni annertusiartuaarnikuuvoq, massakkut aamma suli annertunerulaarpoq siuliani naleqqiullugu. Tassa ernuttagut alliartortillugit, soqutiginninnerat namminneerlutik aamma takkukkiartortillugu piareersartarnera annertusiartorpoq. Tassa oqaatigilaareerpoq ernuttatit taamatut immaqa nuannisartinniassagakkit nalliussisarlugu. Soqutiginnilersimanerit qanoq oqaluttuassartaqarpa? Tassa kisianni 2000 siornatigut soqutiginikuunngivippakka tamakkua. Kisianni 2020-mi Nuummut nuukkatta tassa Halloweeni nalliutilersoq ernutaaqqagut taamanikkut mikisuaraasut tassa sisamanik ukiullit. Soqutiginninnikuugami tamakkuninnga Halloweenini. Chicken trees, trick and treat, tamakkuninnga. Taava uanga imatut soqutigisarinngeriarakku ulloq taanna Naqqinnaannguamut annikitsuaqqami pikivunga pisiassaannarnik soorlu kaangisilaarluta, mitaalaarluta. Tassanngaanniilli qanoq taamanikkut aamma mitaarama imaat isernissaanut imaat toqungasuusaarlunga. Pikkunangaarmat, nuannaangaarmata. Tassa annertusiartortinnikuuara meeqqat pillugit. Tassa taama oqarsinnaavara meeqqat pinerullugit. Siumoorlutit taava pikisarpit? Ilaanna massakkut qaammatit arlalissuit sioqqullugit. Nammineq atisassakka, sunik nerissanersugut, assigiinngitsuunik tamani piareersartarama, ingaassat, tassa ilissi aamma aallartinnerani oqarnissitut ersinartuutinniarsarisarpara nammineq pikinera ersinarniarsarisarpunga nerisassagut tamarmik ersinaasassaput mamartuullutik soorlu. Suna tamaat piareersartarpara taamatut qaammatit arlallit sioqqullugit piareersalertarpunga. Alutornaq. Taava tassa ukioq manna aamma allatut immaqa atikkersussaatit. Tassa atoqqiineq ajorpunga. Ukiuni siullerni pingasuni ersinariarlunga. Ernutakassakka tassa ersisaarniarlugit. Siorna Squid Gamesimi taanna niviarsiaraq inequnartooriarlunga. Ukioq manna ersinaqqissaanga. Toqqissitilaariarlugit kingunerluuteqalaartarami ersinarnera sivisulaartumik. Tupattaramik. Qilanaartarsimassappat aamma ernuttatit. Ilaanna pikkusussuartarpoq sivisoorsuarmik qaammaterpassuit eqqartortarpaat. Taava aamma allaanngilaq massakkut allilaariarami soorlu uku angajulliit allillutik. Sommerferie qaangiukkaangat, atuarneq aallarteqqikkaangat soorlu ilikkareeraat pisussat tullia takkuttussanngortut taamaalillutik apersulertarpaannga aamma uanga illit suusaassamaarpit. Sunik nerissamaarpugut soorlu tamakkuninnga ilikkarsimarpasippaat taamaammat aamma sapinngisillunga ingerlattassavara. Ilatimmi nalunngisatillu qanoq qisuariartarpa taamatut pingaartitsisarneri pillugu? Aallaqqaammut ikittunnguulluta ilaqutariit uani kisitta meeqqagut ernuttagullu kisimiinnikuuvugut, panipput meeraalu. Ukiut tulliani amerliallalluta massakkut immaqa tamakkissagutta 18 missaaniittarpugut tamarmik peqataasarput, tamarmik pikerrattarput, ataasiakkaannguit kisimik pikinnatik. Tassa qanoq una meeqqani pingaarnerpaatippara uanga meeqqat nuannaartarnerat. Iseqqaaraangamik pikisimasugut, atisalersorsimasugut, igaakka tamarmik pissanganartuusut. Nuannaartarnera tamavitta sunnertissutigisarparput tullissaanullu aamma qilanaarutigisarlutigu. Taamaammat ilaqutariittut ataatsimoorfigisutut ipparput massakkut taanna aamma. Tassa ima oqarsinnaavoq immaqa ilinnut isumalerujussuanngorsimavoq Halloween. Tassa ernutaqalerluni taamaassimagami immaqa uannut pisartut siornatigut soqutaanngikkaluarnikuusut tamarmik pingaaruteqalernikuupput. Aamma nammineq uanga nammineq peroriartornittut utoqqartagut ataatsimoorfigalugit peroriartornikuugatta. Massakkut allaanngilaq naatsorsuutigineqartoq aamma uanga nammineq taamatut utoqqaanngikkaluarluta utoqqartatut katersuuffiulluta inissisimalernerput malunnarpoq. Aamma Halloween eqqarsaatigalugu. Aa. Pingaartitsinerit alutornaq. Pia, Halloweeni nalliussilluarniarisiuk, qujanarlu apersulaarsinnaagatsigit. Qujanaq ilissilu aamma ilissi nalliussilluarniarisiuk. Qujanaq. Ivalu, tassa illit teologitut ilinniarsimasuuvutit aammalu palasitut sulisarnikuullutit massakkullu Ilisimatusarfimmi aamma teologinngornianit ilinniartitsisuullutit. Inuppassuit Halloweeni ersikumisaarfigalugu atikkersorlutik, soorlu aatsaat Pia oqarneratut, mamakujunillu agguaallutik atortarpaat. Taamaakkaluartoq ulloq taanna qanorpiaq oqaluttuassartaqarpa? Oqaluttuassartavia taannaavoq immaqa qangaaniilli aasami inerititaasimasut naammassinerani, katersoreernerani nalliuttorsiutigineqartarsimavoq. Taamaalilluni peqatigiillutik. Taavalu taassuma kingorna imaattoq. Ulloq taanna ataatsimoorfigalugu taamannak pikisimaarlutik, ukua uppertuunngitsutut, upperisaqanngitsutut taaneqartartut. Taakku atikkertorsortalersimapput soorlu siullermik indslagimi taanna oqaluttuaasoq. Taava tassa taamannak ingerlasimavoq. Taavalu ulloq taassuma nalliussinerani aamma oqaluttuassartaa imaattoq soorlu Martin Lutherip, Lutherikkormiusut imaattoq. Unnuaq taanna tiisarit allagarpassuit imaattoq oqaluffiup silataanut nivinngarsimavai. Imaattoq heldendyrkelse tassani pillugu. Taava qanoq taanna paasisariaqarpa? Katuullininngaanniit ila Martin Lutheri imaattoq avissaarniarami. Taava taamaalilluni taakkua allagarsuit, upperisamut toqqammavillit imaattoq sinaakkusersorlugit suut piiagassaanersuut, taakku imaattorput. Nivinngarsimavai. Tassa aamma oktober 31-at iluartut ulluannik taaneqartarpoq. Taanna qanoq assigiipput taakku ullut imaluunniit qanoq oqaluttuassartaqarpa? Assigiinngerluinnaqqissaarput, iluartut ulluat taavalu Halloweeni assigiinngeqqissaarput. Iluartut ulluat upperisamik toqqammaveqartorujussuuvoq tassani ullumi immaqaluunniit unnuk taanna naalagiaqatigiinnermi toqusimasortagut eqqaaniarlugit, imaat, naalagiaqatigiittarpugut. Taavalu Halloweeni una kulturi allaqqinnaajavoq aamma. Kisiannili ataatsimoorsinnaasutut imaattoq isigineqartarpoq. Upperisarli malillugu taamaanngillat. Aa. Kisianni soorlu isumai aamma eqqaanarsinnaallutik tassami siunertai. Suu, isumai assigiittorujussuupput, iluartut ulluanni, imaattoq tassani toqusimasortagut, maannakkut najugarisaanniittut tassa Guutip naalagaaffianiittut tamaasa eqqaaniartarpagut, qujaniarfigisutullusooq illugit soorlu Halloweenimi aamma toqusimasortagut aamma eqqaaniartarpagut taavalu isaasalerlugu akornatsinniimmata, atikkersorluta ersinarluta toqusimasorpalaarluta taamannak iliuuseqartarluta. Peqatiginiassagatsigit. Aa. Unami iluartut ulluat qanoq nalliussineqartarnikuua? Iluartut ulluat nalliussineqartarnikuuvoq aamma suli maannakkut ingerlanneqartoq nalunngilara. Unnuk taanna ilaqutariippassuit iliveqarfimmukartarput naneruutinik ikitsiartorlutik peqatigiartorlugu imaattoq toqusimasortartik. Aamma ullutsinni. Suu, tassa imaattoq, uanga soorlu anaanama pingaartittorujussuuaa iliveqarfiliarnissani naneruummik aamma ikitsinissani imaattoq asasatsinnut. Tassa ullumikkut aamma Halloweeni immikkooraluartut taakkua iluartut ulluillu. Nunatsinni nuannarineqaleriartortoq assut malunnarpoq. Ingammik soorlu meeqqat akornanni. Aamma kasuttoqattaartut. Trick or treat. Taama oqarlutik atikkersorlutillu. Illit taamatut teologitut ilinniarsimasutut ileqqoq nunani allaneersoq taamatut atugaaleriartorneq qanoq igiviuk? Nuannarisorujuuara assorujuk, ukiut tamaasa aamma Halloweenertarpunga, ukiut tamaasa imaattoq meeqqat kasuttornissaannut mamakujuttuuteqartuaannavippunga, nalliussiuaannavippunga, annikikkaluartumik imaattoq pinnersaasarpunga Halloweenimut. Imaattoq taavalu uanga tanilaarlunga. Nuann. Qanormi igiviuk aatsaaginnaq Piap oqaluttuai? Nuannarersuarpakka assut, torrak taanna, imaattoq ernuttaminut meeqqaminut aamma imaattoq ileqqoq nutaaq taamannak ataatsimoorfittut imaattoqaa, ullorigaa, ulloq nuannersuugami aamma imaattoq, soorlu uanga meeqqat najorallarakkit unnuk taanna aamma imaattoq ersinartunik filmerfigisarparput pikilaarluta. Aha. Nuann. Tassa inuit aqqusinermi naapitagut Halloweenimik nalliussisarnersut paasiniarfigilaarnikuuagut. Tassanilu tusagassiortunngorniaq Eli Jeremiassen apersuisuuvoq. Atagu ilanngutassiaq takulaariartigu. Halloweeni nalliussisarpiuk? Naa. Sooruna? Uanga kalaaliugaama tamakku ima ilitsoqqussarinnginnatsigu. Tassa. Naamik, kisianni meeraallunga Qorsussuarmi atuarallarama, Halloweenimut piareersartarnikuuvugut. Naamik, meeraallungali nunaqarfimmiuugama naluara. Toqqaannartumik uanga naamik, kisianni meeqqakka mikiallarmata Halloweenertarnikuuakka alaataa peqatigalugit. Sooruna? Tassa meeqqakka ullutsinni malinnaarusukkamik taannalu anaanatut aamma pingaartinnikuuara, taamaammat Halloweenerusukkaangata taanna aamma akisussaaffitut tigullugu Halloweenertittarnikuuakka. Isumaqarpimmi Amerikkarmiorpaluppallaartoq? Isumak taamaappoq. Isumaqarpunga ilaarsiinnartugut. Ja, uanga taarneq nuannarineruara aamma meeqqat kasuttoqattaaraangata ammaassineq ajorpunga. Tassa taamaappoq, inuit toqoreernikut eqqaaniarneqartaraluarpunngooq kisianni suna patsisarpiarsimanerpoq tassuuna. Tassa taamatut isumaqartuaannartarnikuuvunga, kisianni aamma iliuuseqartarlunga meeqqakka nunarsuarmiunut aamma allanut malinnaarusunneri aallaavigalugit. Mitaartarneq kunngi pingasuni taanna uanga inuttut pingaartinnerpaasarnikuugaluarpara suli maannamut. Halloweenernerani mitaarnikuuvit? Naa. Sakkutooq. Uangaanngitsoq. Ilaannikkut mikinerugallarmata arlaatigut imaat tanillungalu atiillunga pilaartarnikuuvunga kisianni tamatiguunngitsoq. Tassa assigiinngitsunik isumassarsiortarnikuupput YouTubekkut, taamaallutik ukiumiit ukiumut assigiinngitsunik atiassaminnik qanorlu taninnissaminnik ukiut tamaasa immaqa allanngorartarnikuuvoq. Halloweenertoqarnerani suna misigisanni misigisaqarnikuuvugut, suna amiilaarnarnerpaava? Takusaqarnikuunngilakka taamaallaat tassami tujorminartoq. Uagut Amerikkarmiunngilagut. Pupaleqqaarama immaqa Halloweenertoqarnerani immaqa atuarfimmi katersuinniartoqarnerani, ersinartumik qanormaa ineeraq ingerlaarfissaq. Taanna puiunngisaannarpara Sisimiuni ikiortut suliarisimasaat ersinangaarmat. Malittarineq ajorakkit immaqa aamma soqutigivallaanngeriarakkit takusaqarpallaarnikuunngilanga nammineq misigisannik. Annerusumik immaqa meeqqanut tunnganerusarput aamma amiilaarnartumik naapitsivallaarnikuunngilanga, inequttarpunga amiilaarnanga meeqqat mamakujuttussarsiorlutik iseraangata. Halloweenimut kalaalerpaluttunik arlaannik ersinarsinnaasunik atilersortoqassasuuppat, illit isumanni qanoq ittuussagaluarpa? Assut taanna uanga akisinnaanngilara. Qivittarpalaartoq. Kalaallit tamanna ileqqorinnginnamikku tassa nalunartuaq. Asuki, taanna akiuminaatsippara. Mitaartut eqqarsaatigeqqajaavakka kisianni kulturitsinnut kukippara. Ivalu, qanoq ippa inuit isumaat takulaarlugit? Taanna assigiinngissutaat immaqa soorunalimi inummiit inummut taanna nammineq isumagisussaavaat. Immaqa aamma taamannak peqarpoq nuannarinnittut, nuannarinninngitsullu. Tassami tamatta assigiinngitsut. Kisianni taamaattoq tassa Halloween unnuk manna sammilaarparput. Tassilerluta assigiinnik. Ja. Illit qanoq ulloq taanna tallimanngorpat tassa 31-ani pisussaq qanoq unnuaq atussamaarpiuk? Unnuaq atussamaarpara pisarnittut. Taamannak pinnersaalaarlunga, naneruutilisaarlunga, ersinartunik filmerujoorlunga, ukiut kingulliit una ileqqorisartagara naluara ukioq manna atoqqissanerlunga, imminut ernerarsarlunga. Kisimiikkaluaraangama ilassaqaraluaraangamaluunniit taanna atortuaannarpara ersinartuullunga meeqqat kasuttortut imaattoq mamakujuttussaanik piareersimatittuaannaavikkakkit. Taakku isissanasoraluunga kasuttortoqassanasoraluunga piareersimajuaannavippunga. Tassa aamma oqaatigilaarpat meeqqatit mikigallarmata aamma taanna Halloweenip nalliussinissaa pingaartittarsimallugu. Assut, ja, imaattoq ukiut tamaasa græskariliortarnikuuvugut, ileqquliutiinnarlugu taamannak. Nuannareersuarpara. Arlaatigut allanut misigisimasannik nuannersumik eqqaasassaqarpit? Ersinartorujummik misigisaqarnikuuvunga Halloweenimi taamaalluni palasitut suligallarama palasi illuanni tassa kisimiillunga, unnukkut kammalaatiga nuliani erninilu imaattoq kasuttoriartortut. Siullermik igalaakkut kasuttoqattaaramik imaattoq pillutik taamannak. Nalunnginnamiuk ersituujusunga. Taava tassani imaattoq ersinaveeqqutigilluartagara imaattuleruttoriga, aallarteruttoriga annaassisunnguatta. Imaattoq paasivakka kammalaatiga sunaaffa isertut. Ai. Aliortulersoralutik. Suu. Immaqa. Ai, ja. Puigukkiuppata taanna. Suu, tassa ukiut tamaasa piareersimassalernikuuvunga imaattoq malikkut kasuttoqqissanasoralugit. Aa. Naa, nuanneq. Ivalu Raima qujanaq pulaartorisinnaagatsigit. Immaqa naggasiutigalugu naatsunnguamik. Halloweenimi iluartulluunniit ulluanut tunngasunut, sunilluunniit qanoq isiginnaartunut oqarusuppit? Ja, ullut taakkua assigiinngillat, tamarmik nuannersuupput. Una iluartut ullua taanna uagut upperisarput malillugu aamma taamannak ingerlatissuarput. Aamma ataqqissuagut Halloweenimik ullorsiortartut, imaanngitsoq uagut kulturerinnginnatsigut ajorissagipput, kisiannili aamma tamatta arlaannik nalliusseqalaarnissaa aamma taanna inuuneq nuannersoq imaattoq aqqutigissuarput tamatta atussuarput. Aa, nuanneq. Qujanarlu pulaarsinnaagavit. Qujan, illillu. Uagut Qanorooqareerpat uteqqissaagut, tassa suleqatiga Dagmari maani issiassaaq, tassanilu Uummannarmiuaqqat maanga Nuummut tusarnaartitsiartortut pulaartorissavai.